Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom zoo niam zoo txiv zoo phooj zoo ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav tham ib sob lus paub yom thiab lus pom los rau peb sawv daws sib cog mloog, sib cog xav txog ntawm Ntxov Nim Hawj thiab Tub Lwm nkawd txoj kev uas nkawd raug xa los teb chaws no yom. Vim tau hais li ntawd pom tau tias sawv daws kuj los, peb cov kwv tij Hmoob sawv daws yeej los coob heev lawm, tab sis nkawd yog ob tug uas los es teb chaws paub thiab los ces sawv daws muab tso tawm YouTube ntau dua lwm leej lwm tus. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb sib cog los xav seb, peb sib cog los mloog seb yog vim li cas yom. Qhov ntawm no nkawd cov teeb meem ua ntu zus los sawv daws yeej tag ces tag lawm, tab sis yuav los mus hais txhawb zog rau Tub Lwm. Vim hais tias los teb chaws no ces koj yeej pom cov neeg raug xa thaum koj nyob tim ub yom, koj yeej pom cov neeg uas lawv muab xa los teb chaws no coob coob lawm. Ces tam sim no yus los nyob teb koj ho raug xa, thaum ntej koj yeej xav hais tias, Tub Lwm yeej xav hais tias Tub Lwm tsis raug los teb chaws Nplog lawm, vim nws tau mus thov thiab nws tsoom neeg thiab tus neeg uas nws tau mus ua txhaum rau los twb ua daim ntawv mus thov zam txim rau kom lawv txhob muab nws xa los Nplog teb, raws li peb saib nws cov xov xwm thiab nws cov qhob mus es muab tshaj tawm rau saum huab saum cua yom. Ces nws kuj zoo siab, lawv twb muab nws tso tawm los lawm, nws kuj zoo siab hais tias tsis laib los rau teb chaws Nplog lawm, tej zaum nws yuav tau nyob. Tab sis vim yog txoj cai, yog txoj cai tiag tiag, ces sawv daws los yeej muaj teeb meem ib yam, tab sis ho raug xa ces yog yus ho cia li tsis raug muab los no ces tej zaum yuav muaj teeb meem rau sawv daws thiab. Ces lawv thiaj li tau sib hais sib foob dua ces tsis txaus siab ces Tub Lwm thiaj tau rov los Nplog teb lawm. Ces rov los ua neej nyob rau teb chaws Nplog no yam tu siab nrho. Ntsia nws yeej tsis xav los teb chaws no thiaj li tauj xub sau ntaub sau ntawv mus thov tsoom fwv mus thov tsoom hlob los tsis raws li lub siab xav. Ces ntsia nws tus neeg ntxim nws yeej tu siab thiab khuv xim lub teb chaws Amelikas. Nws yeej tsis xav los nyob teb chaws no, nws thiaj ua txhua tsav txhua yam tiv thaiv nws, vim nws muaj lub neej thiab me tub me nyuam nyob rau teb chaws tim ub lawm. Khov kho nyob rau teb chaws tid ces zoo li nws cov paj vaj lawv kuj hais nws yog ib tug coj los rau ntawm lawv tsev cuab kwv tij ntawd thiab no lawm yom. Ces vim nws yeej khuv xim ntau tsav ntau yam nws thiaj tsis xav los lub teb chaws no. Los tsoom nom tsoom tswv luag ua lawm ces luag yuav kawg muab xa los. Muab xa los tsis tas li ntawd, yog hais tias Tub Lwm nws yug teb chaws no ces tej zaum nws yuav paub lus Nplog, ho yog hais tias nws tsis paub tej zaum nws los nyob nws yuav nyuaj siab, nws yuav tsis paub lus Nplog nws kuj yuav nyuaj siab ib nyuag ntu thiab. Txawm li ntawd los txiav txim siab yus rov los nyob yus lub teb lub chaw, es ua ib siab yus los nyob tim no, txhob tu siab. Lub teb chaws no thiaj yog yus lub, es yus nyob los thiaj kaj siab. Ces zoo siab rau Tub Lwm kom nws rov qab los txog nws lub teb lub chaw lawm yom, es sawv daws yeej zoo siab hais tias los tim no ces yog ib qho zoo dua lawv muab xa mus rau lwm lub teb chaws na. Thaum ntej mas yeej hnov sawv daws hais tias yog tsis los tim no ces yuav mus rau lwm lub teb chaws no ces tsoom niam tsoom txiv uas muaj cov me tub me nyuam raug xa los teb chaws no lawv yeej nyuaj siab ntxhov plawv kawg. Lawv yeej hais tias thov kom muab xa mus rau Nplog teb xwb, raws li thaum uas cov neeg nyuam qhuav pib xa neeg zuj zus los tim no mas hnov cov suab thiab hnov cov neeg yeej hais tias tias li cas los thov kom muab xa mus rau Nplog teb xwb kaj siab tshaj. Npaum li yug dua tshiab los teb chaws Nplog ces npaum li yug dua tshiab lawm, lawv zoo siab npaum no. Lawv ntshai tsam laib mus lwm lub teb chaws no yom. Thaum ntej mas lawv yeej hawm hais tias yog teb chaws no yog Nplog tsis txais ces lawv muab xa mus rau lwm lub teb chaws no ces cov neeg yeej nyuaj siab thiab yeej thov hais tias li cas los tsuav los Nplog teb xwb ces zoo tshaj lawm. Thov txim. Ces ib qho Tub Lwm los zaum no nws kuj nrov kawg nkaus li, nrov thoob plaws saum huab saum cua, Facebook, YouTube. Ces tsoom nom tsoom tswv nyob rau lub teb chaws Amelikas los lawv yeej muab tshaj tawm thiab lawv yeej muab tawm nuj ntau kawg. Ces hais txog hais tias Johnny thiab Tub Lwm nkawd ces nrov kawg saum huab saum cua na. Nkawd kuj nrov kawg tab sis kuj tsis nrov mus rau qhov phem thiab, yeej nrov qhov zoo xwb. Ces vam thiab cia siab hais tias nkawd ob tug los nyob teb chaws no lawm los nkawd yeej tau sib zog pab tuam nkawd tus kheej thiab kho nkawd tus kheej yom. Raws li lawv hais txog Tub Lwm mas nws yeej los muaj cuab muaj yig thiab muaj hauj lwm zoo, ua ib tug neeg zoo. Ces tsoom nom tsoom tswv lawv twb paub txog pom txog nws txoj kev coj zoo hloov lawm ces lawv twb thiaj li tsis pub, thaum thawj zaug thiaj tsis pub nws los. Ces nws yeej yog ib tug neeg los mus hloov ua tau neeg zoo lawm tiag tiag. Tab sis vim lawv txoj cai mus li ntawd lawm ces thiaj tau muab nws xa los rau teb chaws no los txhob tu siab. Txhob tu siab los twb tsis yog koj ib leeg los xwb, los coob coob kawg tsis paub tom ntej no xyov tseem los pes tsawg phav pes tsawg puas leej ntxiv. Es kav tsij los npaj yus lub neej rau tim no, los tsis ntev ces yus poj niam me nyuam kuj ho yuav los xyuas yus thiab. Es txiav txim siab los es txhob tu siab. Teb chaws no yog yus lub teb lub chaw thiab yus niam yus txiv lub teb lub chaw thaum ub yug yus niam yus txiv nyob teb chaws no. Vam thiab cia siab hais tias Tub Lwm los lawm tej zaum Tub Lwm yuav los mus nyob tau ruaj siab npo. Vim hais tias cov los li no lawm ces hais txog qhov hais tias rov qab mus tim ub ces kuj tsis paub tom ntej no yom. Tsam luag ho hloov nom hloov tswv ne ho hloov txoj cai kuj laib rov qab mus los haj yam zoo. Ho yog hais tias tsis laib lawm los kav tsij los npaj yus lub neej, kav tsij los npaj kom nyob teb chaws no kom yus muaj phwb tham, tseem hluas hluas kav tsij los mus nyob tsis ntev ces poj niam lawv qab los ces los nrog yus tsim yus lub neej nyob teb chaws no xwb yog ib qho nyob tau kaj siab, tsis muaj kev txom nyem siab ntsws, tsis muaj qhov hais tias muaj ib lub txim rau yus ev es yus yuav txhawj ua hnub ua hmo yom. Ces tam sim no cov me kwv tij uas sawv daws los teb chaws no mas los coob kawg nkaus li lawm na, los coob kawg nkaus li lawm. Ces tsis paub hais tias lawv los nyob ces kev noj nyob tej mas yeej muaj qhov zoo qhov phem ces sawv daws yuav los mus tsis swm kiag li no, yuav los mus tsis swm li ces yuav txom nyem sawv daws tej siab tej ntsws. Tsis hais Hmoob tsis hais mab sua sawv daws yeej los coob kawg, cov neeg uas nyob lub teb chaws Nplog no ces yeej los coob kawg lawm. Ces yuav phaj nyas nyas los swm huab swm cua los mus swm lub teb lub chaw nej thiaj li tsis kho siab. Raws li lawv hais txog cov kwv tij uas raug xa los teb chaws no ces los coob kawg tab sis cov neeg uas tau tas lub neej txoj sia yom, tham me ntsis cov neeg tau tas lub neej txoj sia lawm yog tag nrho yog muaj tsib leeg no na. Lawv hais tias muaj tsib leeg, ces ib tug poj niam, plaub tug txiv neej. Ces los no vim nws yeej muaj nws ib tug kab mob los. Tsis tas li ntawd los txog teb chaws tim no los kev noj kev haus kuj txawv, huab cua kuj txawv. Teb chaws no huab cua phem phem, huab cua tsis zoo na. Thaum tshav ntuj kub ces kub kub kawg, kub kawg ho thaum hais tias nws los nag kiag ces, nws los nag ces cov pa hauv nws ncho tuaj ces yuav ua rau peb tsis swm tej no ces peb thiaj muaj mob, peb thiaj muaj mob muaj nkeeg. Ces sawv daws los nyob lawm los yuav tau txuag yus tus kheej thiab yuav tau saib xyuas yus tus kheej kom zoo, rau qhov lub teb chaws no huab cua phem huab cua tsis zoo li teb chaws Amelikas. Ces yog hais tias tsis swm ces los txog ces yuav raug tej huab cua no, kev noj kev haus los nws tsis zoo li ntawd ces sawv daws thiaj muaj mob coob coob thiab. Tus hais tias nws ho muaj mob loj es kho tsis tau, tsis muaj hoo maum zoo mus kho es nws ho tag lub neej txoj sia los yeej muaj. Ces vam thiab cia siab tias ib tsoom me kwv tij sawv daws raug los teb chaws no, sawv daws yuav tau txuag sawv daws tus kheej. Tshaj plaws yog kev noj kev haus los mus rau kev tawm rooj mus ub mus no yom, cov huab cua nws tsis huv thiab huab cua nws muaj muaj pa av muaj muaj ub muaj no, ces sawv daws nyob tsis swm ces nws yuav tau txuag. Sawv daws los lawm los sawv daws yuav tau txuag sawv daws tus kheej kom txhob muaj mob muaj nkeeg, vim hais tias yus tseem tshuav ib lub neej nyob rau tim ub, yus tseem tshuav me tub me nyuam, tseem tshuav zoo niam zoo txiv zoo nkauj zoo muam nyob rau ntuj qub qab, es yus lub neej tseem tshuav ntev ntev, sawv daws yuav tau txuag sawv daws tus kheej thiab ua dab tsi los xyuam xim. Es thiaj li rau qhov hais tias sawv daws los lawm los mus tsis tau teb chaws tid, tab sis mas nej tsev neeg tim ub tseem los xyuas tau nej ces yooj yooj yim xwb, ces sawv daws yuav tau rub lub siab ruaj ruaj los nyob teb chaws no es yuav los mus yoog kom tau lawv txoj cai, yoog kom tau lawv, thiab los mus yoog kom tau tej huab cua no ces nej sawv daws yuav tsis muaj kev nyuaj lawm. Raws li xov xwm lawv hais mas los txhua txhua hli, ib lub hlis no ces yeej los li ntawm ob zaug, tej los li ntawm ob zaug los peb zaug txhua txhua hli, ces txawm tias peb cov kwv tij Hmoob thiab kwv tij Los Tsuas los coob kawg nkaus li lawm. Los coob kawg nkaus li, yus tsev yim neeg los yeej tau txais kev txom nyem. Tus los lawm los los tu siab nrho, cov nyob los yeej nyob kho siab khuav, vim tsis paub hais tias nws mus txog tid mus noj nyob li cas. Yus lub neej yog peb lub neej tiag tiag, peb yuav muab faib ib leeg mus nyob ib qho yom, ces yeej nyuaj nyuaj kawg, yeej tsis paub yuav pib lub neej tog twg. Yog ua ib lub neej es ib leeg nyob ib sab ntuj ces yeej tsis paub hais tias yuav ruaj ntseg hnub twg los tsis paub li na. Vim hais tias kev noj nyob tsis ua nyob ua ke, ib xyoos no mam los sib ntsib ib zaug xwb, ces yeej txom nyem siab ntsws. Tus los nyob tim no los yeej nyuaj siab, tus nyob tid los yeej ntxhov plawv vim muaj me tub me nyuam muaj nuj muaj nqis, ces yuav khwv them tus me tub me nyuam them ntau kawm ntawv tsis tag li los them nuj them nqis, tseem yuav khwv xa los rau tus tim no thiab, ces yeej hais ncaj hais tias txom nyem heev, txom nyem siab txom nyem ntsws. Yog cov muaj muaj lawm ces lawv tsis luaj twg na, ho cov uas noj nyog nyob nyog es ob leeg sib sib zog khwv es thiaj tau them tej nuj tej nqis, ces yog ib tug los loo lawm ces yeej nyuaj kawg. Kuv pom ib co clip nyob rau hauv YouTube es muaj nws thiab nws tus poj niam thiab nws niam, ces ICE lawv kom mus ntsib lawv, ces nws tu nra tib si lawm nws mus ntsib na. Kuv pom clip no kuv los kua muag nrog lawv kawg. Kuv kuj hlub tshua txog leej niam thiab tus poj niam kawg, vim hais tias leej niam hais tias me tub, mus tsev ib pliag koj puas laib rov qab los los? Yog tsis laib los lawm ces pab zoo koj nawb mog. Txaus tu siab tshaj plaws. Tus poj niam los yeej hais tias, honey, mus seb ib pliag koj puas laib los los? Tsis laib los los mus zoo koj, muaj dab tsi hu rov qab los na. Yeej paub hais tias yog lawv coj mus li ntawd, lawv hais mus ntsib lawv lawm, ces yeej yuav kawg raug lawv muab xa rov qab los. Ces thaum uas zoo tham lus li cas los thiaj li tham txhij tham txhua hais txog txoj kev uas yuav sib ncaim. Kuv pom cov niam tub no, kuv yeej hlub lawv kawg, kuv yeej poob kua muag nrog leej niam. Tus leej niam twb los laus lawm yom, es plhws tus me tub taub hau hais tias, mus me ntxawg, yog ib pliag koj tsis los no ces pab zoo koj. Es twb xeeb las tus tub tag, txaus tu siab tshaj plaws, phem niaj tsiv xyoo, es xaiv tau tus nom no ces phem dhau lawm, thiaj muab cov neeg do puas tsuaj, thiaj muab cov neeg ntes xa ua lwj ua liam li no, lub neej puas tsuaj puas tsu, cov ua ntsoj ua ntsuag li cas los muaj txhij muaj txhua yom. Es cov hais tias lawv ho muab ntes kaw rau teb chaws tim ub es tsis tau txog lub sij hawm xa twb xiam los yeej muaj thiab. Mas ib qho puas tsuaj loj tshaj plaws li, yeej txaus hlub tsev neeg thiab yeej txaus tu siab kawg. Vim ua tsis tau zaj twg lawm ces tswj lub siab nias qees cia hais tias seb tom ntej no yuav taug txoj hauv kev mus li cas lawm xwb. Yog ib xyoos tsis zoo rau peb ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, tau kev nyuaj siab ntxhov plawv tshaj plaws li. Los mus ua lub neej nyob rau teb chaws no, los mus nrog tej kwv tej tij nyob yeej zoo kawg li na, yeej zoo kawg, zoo qhov muaj tus lav yus lawm ces yus los mus nrog tej kwv tej tij nyob los yeej zoo kawg. Yuav los mus nyob kom tau ntaub tau ntawv tiav tag tau xam xaj ces nej yuav ua dab tsi los thiaj ywj nej lub siab ces yog ib qho yeej siv sij hawm. Ces sawv daws los lawm sawv daws yuav tau rub siab ntev thiab ua qhov kom yog lawv txoj cai, ua qhov kom yog li lawv hais los rau sawv daws na. Ntsia Tub Hwm ntxim nws yeej tu siab thiab nws yeej ntshau thiab nws yeej tsis paub zaj twg yom, zaum no nws yeej yog ib qho tu siab nrho lawm. Ces neeg yeej muab tshaj thoob lub ntiaj teb, sawv daws paub sawv daws pom tag, qhov phem qhov zoo, qhov zoo li cas los sawv daws yeej paub pom tag nrho rau ntawm nws lub neej yav tag dhau los thaum yau yau tsis paub dab tsi yom. Ces nim no tej no luag muab sau cia lawm ces tam sim no luag thiaj li yuav coj los mus tshaj tawm txhua txhia qhov chaw los txhob muab khaws rau lub hlwb, txhob muab khaws cia ua ib qho kev txaj muag, ib qho kev nyuaj siab kom yus nyuaj siab nyuaj ntsws xwb. Es ntawm no kuv yuav los hais ob peb lus li no rau Tub Hwm tias los nyob lawm ces ua siab tus tus tsis ntev nyaj koj sim niam teej cuab yuav rov qab los xyuas koj lawm thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus los nyob teb chaws no ces yuav ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Cov raug xa los li no es cov hais tias muaj npe nrov nrov thiab tsis muaj los sawv daws yeej tau txais txoj kev txom nyem siab txom nyem ntsws ib yam na. Ces kuv ua sawv daws tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv uas tsoom phooj tsoom ywg los mus saib los mus caum caum kuv thiab hais txog ntawm uas kuv los mus tham pem rau peb mloog ua si laug lub caij lub nyoog yom. Vim hlub tshua sawv daws na ib tsoom me kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Es kuv thov nej tsaug ntau ntau, thov nej tsaug nej lub sij hawm nej los mloog, nej lub sij hawm nej los caum kuv thiab. Es thov ua nej tsaug ntau ntau na, es nej ho caum caum kuv thiab, ho nias taub teg rau kuv thiab os, es nias tswb rau kuv thiab, muaj dab tsi los peb thiaj li sib pom thiab sib ntsib. Es kuv thov ua nej lub sij hawm ua tsaug txhua yam uas nej los koom kuv, vim tsis tau sib paub tsis tau sib pom los nej pom kuv nej twb ho nias taub teg thiab nej twb ho los mus ua phooj ywg rau kuv los mus tiv tam kuv thiab, ces kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Cov uas tseem yuav los mus paub kuv thiab pom kuv los kuv thov kom nej koom tes nias taub teg rau kuv thiab nawb ib tsoom me phooj ywg.